Buonasera a tutti, siamo gli Street Clerks e questo pezzo inizia così.